Biko, Destiny Etiko Production, biko. Ka chọọ ya bụ higher, higher, higher. Biko. Chai, my people, wonder shall never end. Hey, my people, no be small thing dey happen o. These days, my people, make una dey fear some kind friends o. Our popular Nollywood actress, our drama doll, popularly known as Destiny Etiko, don enter another one chance, my people. Hey, make una carry una chair come o. Carry your popcorn near body, make una come hear this whole thing, my people. This one, e dey very so sad o, and this one go show a good lesson to so many people out there, because right now so, our popular actress Destiny Etiko don come reveal so many things out. My people, according to the news wey we dey hear be say, this our popular actress Destiny Etiko sex tape dey load, my people. Hey, wonder shall never end, my people. Sometimes, it's better for you to be alone o, because make you no go make some kind friends finish, at the end of the day, you come enter one chance, my people. Dem say sometimes, e good to make friends before, so, but sometimes, e get the way e take dey. My people, right now, everybody got to shine your eye very well. Everybody, you need to shine your eye very, very well, because these days friendship, e get the way dem take dey o. Just imagine person wey Destiny Etiko call her own. And she come send am one sugar daddy sex tape, all those kind thing. Una know say when friends dey hot, dem no go remember say one day, one day dem go quarrel. My people, right now so, make una pray for Destiny Etiko, because right now, if this sex tape, like, if e land for internet, the thing go get how e be. Anyway, my correct, correct people, make I offer throway salute for all of una first, because today matter, the thing, e shock me say our drama doll Destiny Etiko come throway body for one legbere friend like that. I go read this very write-up for una, wey be say our drama doll Destiny Etiko come draw for here. Anyway, my correct, correct people, welcome back again to my channel. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and locations. If today is your first time you are coming across Lizzy Gist TV channel, you are highly welcome. Thank you also very much for your love and support. For my new subscriber, thank you all. For my old and returning subscribers, thank you all, and may God bless you. So my correct, correct people, no be small thing dey happen for internet. My people, these days, everybody got to shine your eye very well. Know the type of friends wey you dey draw near body. Know the type of friends wey you dey tell all your secret, because tomorrow go reach, no forget say one day una go quarrel, because e no go be like that forever. That play no go last forever. My people, according to the news wey we dey hear be say this our popular actress Destiny Etiko don enter another one chance, based on the friend wey she trust so much, wey she come tell everything, and wey she come still send her sex tape with her sugar daddy to. My people, right now, she with that friends now, dem don quarrel, and the issue be say now, dem don dey threaten Destiny Etiko say if Destiny Etiko no take time, dem go release everything for her. My people, hey, how we wan fit take hold this whole thing now? How we wan take settle this whole matter? Una know na, if something don enter this social media, this social media, hey, it's better make something no enter o. If something don enter, una remember this our popular singer, my people, Tiwa Savage, come see waka kurukere here and there. Everybody come dey see Tiwa Savage, popular celebrity. Dem come dey see her kpekus, both small pikin, both rat, both chicken, both fowl, both all of them, both ants, both pikin wey be say water never even dry for his or her head. All of them come dey see Tiwa Savage kpekus here and there. My people, make una just pray for this our drama doll, Destiny Etiko. Make una pray for her o, make her sex tape, make e no come out, because right now, hey, there is fire on the mountain. Anyway, my people, I no go talk much for here. Make I just read this write-up for una. Make una see wetin Destiny Etiko come draw for here. So guys, according to Destiny Etiko, she come let us know, and she come still drop this one for her Instagram handle. According to her, she said, "When you are no longer friends, with someone, respect the secrets they shared with you. It is called integrity. My people, no be small thing. Una see wetin our popular drama doll, our celebrity, our actress Destiny Etiko, una see wetin she write for her Instagram handle say, when you and friends no dey again, make you respect the secret wey una share together before. My people, most of people, dem no know, dem no know all these things. Majority of them, dem no know. Dem feel say as una don quarrel like this, all the secret wey be say una don share for long, since that time wey be say two of una dey play here and there, una dey tell each other plenty things. E no get wetin una no dey tell each other. Some kind people, dem believe say once kpankan quarrel your dey like this, na to carry the matter comot o, go tell John, John go tell Peter, Peter go tell Paul, all those kind thing. From there, the matter go dey spread dey go. Dem go dey tell who no hear dey go wetin you be tell person for secretly before. But before you know, na outsiders dem go for come dey hear the whole thing. Na social media dem go for come dey hear the whole thing. My people, make una take am easy o. Make una take am easy. And everybody got to be careful. Everybody got to shine your eye very, very well. Because look the type of people wey be say you go dey share your secret to. The type of people wey be say come break come so, even though say una share garri tomorrow, he or she no go come out come disgrace you. Those are the type of people wey be say you need to dey mingle with, you need to dey follow, you need to dey, you know, all those kind of things. Because if una see wetin this our popular actress write for here, she dey very so right. And some people no go understand this whole thing o. Dem no go understand wetin this Destiny Etiko write for here. Majority of most of our people wey be say if you tell them something, once una get quarrel like this, chikere quarrel, hey, hey, e dey carry your matter dey go social media. Na that time the person go come tell you say, "Oh, I get your audio, I get your proof, I get the proof and evidence," all those kind of things. Many things wey you tell the person wey una dey play, e go come out, come tell the world say, "See o, see where you sleep and see where you no sleep." Anyway, my people, wetin una think about this whole video? Make una still drop una comment, una opinion below the comment section, because so many people, no be small thing, dem just dey pray for Destiny Etiko for the comment section. Anyway, I go see una again for my next video. I beg my people, make una join me like and share this video. If you never still subscribe for this YouTube channel, wetin you dey wait for? I beg my beautiful people, make una join me click on the subscribe button, turn on the bell notification icon so that whenever I bring a new video, you will be the first person to be notified by YouTube. I go see una again for my next video. Bye guys. Bye bye. Yeah, sure, sure. The day wey I go break the sky. No, no, no wahala. No need to break the sky. We'll settle it. We'll settle it. Okay, thank you, bro. Thank you. When I load am for you, wetin na the crew, the beating dey The beating dey no for.